Saatte 50 kilometr Yanvar birinden Ukraina meskün yerlerinde areket süratınıñ yañı normasıdır. Yañı sıñırlav yol qazalarınıñ ve neticede zarar körgenlerniñ sayısını azlaştırmaq içün Nazirler Kabinetiniñ qararınen kirsetilgen. İsayatqa köre, areket süratı saatte 60 kilometr olğanda, toqtav yolu 55 metrni teşkil ete. Piyadege toquşuv olğan vaqıtta ölüm ihtimalı 82 fayıznı teşkil ete. Saatte 50 kilometr olğanda ise maşna 40 metr mesafede toqtap ola. Letal aqibetleriniñ ihtimalı 20 fayıznı teşkil ete. Bugünden başlap aşuv içün ceza qararı da deñişken. Endiden bozucı evelki 20 dollar yerinde 120 dollar miqdarında para cezasını ödeycek.